H'Kônh Va hđăch Băl Mpôl gay tâm rdâng đah nđâu mŭt tông dak pă tơm si tăm yor trôk nar duh Prăng mŭt duh dăng. Âk ngăt năk tang kuăl jê̆ jut n'gor Dơk Nông, lĕ janh dŏng mih mŏk tŏ jrah dak tĭm krem ma ăp ntil tơm si tăm. Đar 300 hectar neh tăm sầu riêng, nô Lê Thanh Sang ta xã Dơk Vil nkuăl jê̆ jut geh nkluh 50 rkeh prăk ndâk ƀư, ntŭk ăn dak n'hanh may tŏ jrah dak mpôl dak mih ta tơm si tăm. May tŏ jrah dak mpôl dak mih kơl n'hŭch n'hâm kan, dak tŏ jrah âk tâm ban n'hanh sui buh phân gơnh lêk tâm dak, tơm si tăm hao jêng ueh geh nsĭt âk. Nô Sâm Mạnh Cường, ta xã Nam Song nkuăl jê̆ jut ăn gĭt, jan vai năm aơ, nô lĕ rvăt may tŏ jrah dak mpôl dak mih ma 3 sao, ntŭk tăm biăp đah khlay 10 rkeh prăk. Tŏ jrah dak têk nôk vay, ri dak luh dak ngăn ƀư tăm biăp nơih pă, dak ntŭk âk ntŭk jê̆, aƀaơ nô Cường dŏng may tŏ jrah dak êng, ri dak luh dăng tâm di. Panăp dơh tŏ jrah dak têk nôk vay, troh huach âk ngăn dak, n'hâm kan n'hanh mông nar, năm aơ, geh may tŏ jrah dak mpôl dak mih, ri nau tŏ jrah dak ma tơm si tăm, mâu đê âk rah. May tŏ jrah dak mpôl dak mih ăn tĭm krem dak tăm 30 tât 40 n'gul rchăng, ndu tăm geh ring dak, ri hon ring n'hanh hao jêng ueh. May aơ klăp dơi dŏng tŏ jrah dak ta ăp ntŭk tuch tăm, tâm di đah âk ntil ndơ tăm. Tâm ban bum biăp tơm si sa play, aƀaơ tâm nkuăl jê̆ jut geh pe ntil nôk tŏ jrah dak tĭm krem nĕ lah, tŏ jrah dak mpôl dak mih, tŏ jrah dak jê̆ jê̆, tŏ jrah dak tĭm krem tâm vôl jal. Ăp ntil nau aơ dơi dŏng ta ăp xã đah lôk tăm geh tŏ jrah klăp 600 hectar ma ăp tơm si tăm tâm ban, sầu riêng, vải thiều, biăp bum play. May tŏ jrah dak mpôl dak mih, mâu dơn tĭm krem dak, prăk dŏng ntŭk ƀư, ma hôm ăn ndơ tăm hon ring, n'hanh hao jêng tâm ban đŏng. Nôk dŏng tŏ jrah dak tĭm krem tŏp têng ueh nôk đăk kan dăp dơm nôk kan mir ba, plăch rgâl tơm si tăm têng trong tŭ n'hao nôk geh nsĭt, n'hanh hao jêng n'guil tăm êng tơm si tăm kât nơm rpŭn du ntŭk.